Pengumuman Raja Naita Hose Bandung Raya mengucapkan selamat hari raya 2024. Horas, horas, horas. Menyambut uduran di prosesi pandita doa panitia jong-jong main tadi ngarat tadi.
didolami itu sama. Adorang so kemudian carata saling naik, dipanggil kami doa hormat kita salurna asa tenang mah kita hudur di inganan tapi unangnya ada persiweran di mana per dulu dapat dua orang kami minta dipanggil kami asa selama berlangsungnya kebaktian tolong handphone untuk dinonaktifkan atau di silence. Mau lihat ya? Orang semadi lamu kanginang kabudaya masyarakat lima acara Natal Pungwan Raja Nebaho Bandung Raya. Dipanggil kami mang kata sambutan sian ketua panitia Natal Amang J Nebaho Inang Burusbul. Shalom. Luar biasa. Saling naik. Shalom. Apa mati Tuhan. Jadi itu tentu kemarin ulah kita madak ulah terhutuan tak berpegang bahasa isialah dilamoti kita di hari-hari saltu. Kalau bumi di bagas sadario diringi kita sejak tebe saat ringananon iman itu dinamar Natal hita marhipeo pumuan peparan Raja Nebaho Bandung Raya tahun Maliangna. Jadi itu dihamuna nau persangihami lalu bumi ma dihamuna itu nami lalu bumi ma di badan pengurus harian PPRNP Bandung Raya sampai soni di ala amang kita nami dinaksa punya nanon goinda rak marnatal mabuan-buan punta. Jadi itu betul dia menggunakan waktu di Raja di Raja di Moru bere bisialan nungan apot sadarion matutu di partikiata di danau berminggu-minggu berbulan-bulan terencanaon mulai bagi Tuhan menghadap tingkina sayangnya matutu di perayaan Natal tahun setua matotong namandongani hita di bagasan marlas keroha sampai manipuli di ujung di acara di tempat-tempat di pertungat tahun. Jadi itu betul apa isun maka sudah foto isun tema itu kumata akan ditobati Kristus asal lalulau malingkan mari kita pesta hatutu pun itu atas Yesus naborginon kita ya tema akan malingkan di tomato ngadingin kuluta mulai tema di Tuhan dihita mariteon penguata mabuan marganta ima PPRNP berencana doh kita sudah menggunakan dia akan meninggal terbukti lah isor di dos di Tanianta satai di haka hadapta muirak perintah ita isor sohona manarioti ni hatu tubuh Tuhan Yesus Kristus jadi nang sohoni abang ina sohona au ketua panitia Natal maulah kepada Tuhan kami Tuhan muka dinas sadatangian kita terlumui dia ke gogo sampai selalu dia ke potong ripe namun dibaik kamuna do dia ke ide-ide pikiran bui tanto khas dibaik sadarion jadi naruh kami dia soal kami sempat dia Natal maulah tema dihitung salungna penjepit akan lebih pasangan ilo penopo terbaik alamang sehingga muncul dunia riol boy mantap dia akan pengalaman doa akan di pamotuan kurang lebih siapa panitia Pituan Natal berwabai dong pahamula soal jepit niatan lebih pasangan di tengah-tengah di pertemuan pada kesadaran bahasa Tuhan memberkati kolate.
Mau lihat mah di ketua panitia Natal. Judul anak saya kata sambutan siang ketua umum Raja Naibao Subandung Raya. Salam. Horas. Jua-jua. Jadi perjolo au mula membuat contekan do. Beda dong soal ketua Natal nakin, lusungun luar biasa. Jadi kalau soal Jokowi pakai konsep soal kata ibadah tanpa teks sangat luar biasa. Melatih dia yang kedua. Perjolo maduk mulai ada kita tujuan tapar dengan bahasa ini. Dinailia berpetik kini kita. Doai bason, boy kita berbunga para dition, iman nabangulahon ulon, nomor situ, nama ima kalau ada tujuan tapar dengan bahasa ini. Dan mengikut maduk mulai ada mau tu panitia Natal luar biasa. Molohu panta dosian awal satu akhir diawali anu baga keraguan di kita alai dong berjalan sebulan sungguh luar biasa, kekompakan sangat bagus. Dong usia itu pengurus pusat nang dohot makubasi rak dohot panitia. Dapat duluan tu penasihat kumuan. Natong dohot mengalihkan paniroium tu panitia. Suang songoni sudah luas. Anggota di Bumanon nang mendukung panitia gawe boy martuma diaka na perlu di Pulau Ton tanmo bimei moral dohot material ang usarong do material na dang naloboy Pulau Ton mardalan berdenggan alay industri rohakta sa luhuna boy gabe denggan suang-suang ini matuturi amang nami bangunan Yahudia selalu guna terlalu mau di amang pendeta nggak dua dia senai amangi orang amang pendeta sudah kamunya masalah pendeta di naung radero hamuna boy do tubuh atau saya betulnya dia marga dewa untuk amang ade tong do ulot to pulau ke dotongon, ay kumuan yo punta raja dewa hodon, alai tong diharadio ni rohamuna mau datang makan lobok kami tua mau mana pandita, anggia batu tujuan hari, kita berbuat pada amu kahayu suko do hasehaton mengula di perlani tuata. Penguat raja dewa hodon bere do ibere sebandung raya nali habolongan. Mulai taparwal tu hari-hari nasalku nunga adung pitu tahu kita nasoman Natal kurang lebih mungkin jual jadi itu masa sihol tuturohan bahasa somoni gabe somona adung turun di akhir-akhiron tu peparan di raja dewa alani di nama kadarai kami doa ke pengurus doa ke panitia doa BPH iko benot talo abang di tahun indah mau lihat jalan di bakati osomoni boy mata babung merabot langsung jadi pada saat itu langsung jadi terpilih panitia langsung bekerja dalam tempo 2 bulan hasilnya boy sudah berjalan ini sudah naik salut tu kedua panitia nah dukung ni ala abang sekretaris umum memberikan fasilitas yang begitu berharga tubuh wanonate sada hal nata sulit kiri sebetulnya adalah masalah tempat alayon ngailian kita tempat na aman boy kita berende boy kita melasih loka boy kita memuji turata di ngananon
itu yang penting. Dengan gangguan jalur malah dikawal oleh aparat di Kanano. Jadi mau lihat di panitia selalu guna kalau mau di amang sekretaris umum deh. Nomor kalau jauh pulau tahun boy berjalan do dengan. Adong do akan dah dua tu nama dokun. Tapana do tajongna kita hidup bogona. Artinya mau binere oman hasil di dari yote. Adong kerjasama tim yang bagus. Adong kerjasama tim yang bagus. Sebetulnya kerjasama tim bodoh nagabe mall karang-karang kita di tengah-tengah ni permul itu dilulukan dalam galului. Tak perlu di kita segala balik. Alai selalu cari satu pengurus di tengah-tengah itu sibukan mengalului lalu segala balik. Boy do bisa kamu amang bisa kemudian tikimunan hargai gawe martuba bulatto. Bagi dua tujuan harinya asal gawe kalender rutin mo kegiatan perayaan Natal 7 hari. Jadi mulai sonari 7 hari tetap mata kain kami kegiatan rutin. Unang talu kita tu marga nasi. Jadi asal tetap terida tonggan di Pepadu Utara Jadi Bahu di Bandung Raya. So ini menagui pasal aparatikyon. So ana manutup satu kadon ma asal tuapta mana menagui bahasa-bahasa dari kita selalu guna anggota ni PPRNB Bandung Raya 7 di Arion. Amin, amin, amin. Horas. Dua-dua. Selamat Natal bagi kita semua. Mulia tema di Ketua Umum Penguraja Naibaho se-Bandung Raya. Jala adong kata sambutan tauduti pe anon di acara perayaan Natal. Mulia teh sameita tu acara ibadah. Jala acara berlanjut secara otomatis. Dihamu amanami inanami suang soni jangan pernami baru nabi ngapa sebelum menang somoni di anak pernami tidak ada alat mulai nama acara Natal ta perjolo martangiang nako pemahita di bagas sarwat tebe. Amin. Mari jemaah kita siang buku 565.
Di dalam nama Allah Bapa dan nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan nama Roh Kudus pencipta langit dan bumi, kasih karunia dan damai sejahtera menyertai kita sekalian. Amin. Terpujilah Tuhan yang telah menyatakan kasih-Nya yang begitu besar bagi kita. Lambang pemerintahan ada di atas bahunya, dan namanya akan disebut orang Penasehat Ajaib, Allah yang perkasa, Bapa yang kekal. Haleluya, mari kita berdoa. Bapa Surgawi, kami mengucapkan terima kasih atas kasih-Mu kepada kami manusia ini. Engkau yang Maha Kasih telah mengaruniakan anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, turun ke bumi, supaya kami orang-orang yang percaya kepadanya diselamatkan dari kematian akibat dosa-dosa kami dan beroleh hidup yang kekal. Sebagai ucapan syukur kami, Tuhan, pada malam ini kami pumuan Raja Lebaho, Boru Bere Ibebere Sebandung Raya, bersama-sama bersukacita untuk merayakan kelahiran anak-Mu Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Mari kita nomor 615. Pada mulanya Allah telah menciptakan langit dan bumi dan segala isinya. Lahirlah dunia yang penuh keindahan dan semarak. Segala sesuatu yang diciptakan oleh Tuhan sempurna dan indah. Itu menunjukkan hikmah, kebaikan, dan kemahakuasaannya. Bagaimanakah penciptaan itu? Kita dengarkan liturgi yang pertama. Ido tutu tumhalongang ado panopa ni bata aida sian na adong di bata manopa alai sian na sodong gabe adong
Holan makita hata nasa pindo dan adong nasa tarpatu padebata. Akan dia menakino panai dimulana dito padebata malani do kano. Dito pamamu sedatiu di luar debata menatiuri arian jalan ibaid debata ma persilangan di natiuri isian naholong goarni naholomi borgin ima di ari parjolo. Di hari paduahon dito padebata mahajang-hajang di persoman ni akaib baik persirangan ni aib tu aib. Di hari paduahon dito padebata mata no manangdaran asa tarida nang mahiyang jala perpungon dia akaib di goari lau. Jadi di paduahon noima duhudun doh suasana na parbardue tudus tu masaman. Di hari Paupakton dito padebata panondang ni hajang-jang ni lain asa disondangi tanohon. Di hari padimaon dito padebata akka deke doh nasa nama kosa akka nama jinsir di bagasan rodi nasa pitor na tonga-tonga langit na di masih hawa ni masam. Di hari Paulopon dito padebata jolno tumilu rupana tudus tu panalorona bawa doh buru-buru nasida ditopa asa dirajai sandok tanohon dumi di ida debatama sude natino panai nunga dengan situtu. Alai dung dito padebata nasa adong didok bibili maradia do ibana diari babituhon somor dia do lapatan ini ainau maradia do debata saat tunumuai manang dang adong beulaun di debata dung panupaoni dang songoni lapatan ini dungsun dito padebata nasana adong maradia do ibana kutu sian nasa ulon panpau alai dang maradia ibana sian ulonna terus do debata mangulon akan nadinggan narikot di mulutta di pasu-pasu do hita sarunna tapuji jala tapasangat madebata namun pahita do narikot di hita jala di pasikop do marhite pasu-pasuna di mulutta atau taidehon ma puji-pujian di debata. Tuhan Allah menempatkan manusia itu di tempat yang enak dan membahagiakan, yaitu di Taman Eden. Allah memberitahu kepada mereka, dari semua pohon di taman ini engkau boleh makan buahnya dengan bebas. Tetapi dari pohon pengetahuan tentang yang baik dan yang jahat engkau tidak boleh memakannya, karena pada hari yang engkau memakannya
pasti mati. Tetapi Adam dan Hawa tidak menaati perintah Tuhan. Kita dengarkan liturgi yang kedua. Nuaing tabegema mula di dosa dohot pangunaina tujolma na parjului. Didok dibibentai ulung do napa oto-otohon jolmai gabe dibuat jalan dipangan si Hawa parbueni hawi laos di leong tu si Adam. Ia parbueni hawi ima parbueni hawi patsitohaan di perlagi. Nasubui jamaon apalagi ma pangano. Hape diduk debatado unang pangan hamu siari. Jala unang jaga jamahamu asal unang mati hamu. Alai tu masai disuddo si polisi mangela-ela jomai asal dari debata. Di suatu si polisi marohani di jomai. Gabe dia matana magdida laos di pangan gabe dosa mereka. Alai anggonai dan Adam besong ulok dohot parbueni am nasong mentasurati alai pangedoni de alani pangedoni dosa idon arja jolmaon sakat tutikyo nama baik umum di debata ia gambaran di parbueni umum nani persitongan di porak taman Eden ima isak manak yang ngoteni pertanyaan ni saya totong mahalo simpatik ni aturan dapat hatani debata. Alai tadak do parulawan daging ima parmainanon hahodaron pargadauson hasik pelebeguon hadatuon parmusuon parbadahan pangibuluan lesem teal rimas ungut-ungut dohot angka na sotama diadopani debata. Ia si Hawa gambaran nuaing ima aka paropuan manang ina nasojolo marpanukun tu si Adam senoduk naing ati pe naun dipadomuri debatana sida jalanunga diaturhon bahwa ido ulu di rumah tangga somon Kristus ulu ni huriai dibaheni dan dengan moloso jolo marsisukunan laho membuat keputusan di rumah tangga aido bosir hasesegani keluarga naik si Adam pe mardosado aidilau si banado siawa kulit gabe nura dihusipi akasi bolis seitotoma masada dirha amado ina jalarak mamula asal damura di palidak tidak akar panjahat dalau mamaden parumah tanggaon rak retama amadohot ina dohot anakona juga reja asa unang diuji si polisi amin. Gor Siang wilayah Bandung Selatan.
Tapasonang amang inang tapasonang kebaktian berbeda. Baga-baga hasesan di dosa. Saudaraku, Allah sesungguhnya sangat mengasihi dunia ini. Walaupun Dia sangat marah atas dosa-dosa yang diperbuat oleh manusia, tetapi Dia tidak ingin manusia itu binasa. Allah menginginkan pertobatan manusia meninggalkan jalan yang sesat. Kita dengarkan liturgi yang ketiga. Tawasitong na mangolu anu ninga Jehovah tung solomodo rohak mida kematian ni perjahat nalomodo rohaku mida kamulakan ni perjahat tumi gema adalah na asa mangolu ibana para siroha jala dengan bahasa do Jehovah labat karimas jala para siroha gudang dang dibain tuhita hobar tuaka dosata jaladang dibalosot tuhita hobar tuaka hajatotta songon asini rohani ama bida akka anakna songonido asini rohani debata di akana manghibari ibanan Roma hamutu au asa mangolu tonimuna nina Jehovah tung surah dara dosa muna songon abid bunga dapdap botar do bahenoku songonita nang pelara songon abid asuba gabe songon hapas domus songonan do hatani Jehovah nungha pola pasisi aka panolosim songonobun jala songonobun manurut aka dosa saya mulak maho tuau ayau dosi paluaho ai songonon do holong ni rohana bida portibio pola do anakna nasasada i dilihon asa unang magoganuk na persea di ibana asa hanggoluan na hotro di saleleng ni ileleng na di ibana Atau marah kita majoho si paulai paungkapna rohata asa bongot rajai di rohata lam parsimuhat mahita upege mangurohon dongot mangulamon hatana jala dapatan upah mahita di hararonai amin. Tapi gema kur manang vokal korupsian Bandung Timur.
Kasih Allah lebih besar dari murkanya. Karena kasihnya, Dia menjanjikan akan datang melalui wujud manusia, yaitu dalam diri anaknya Yesus Kristus, untuk melepaskan kita dari hukuman atas dosa-dosa kita. Kita akan dengarkan liturgi yang keempat. Yang mandate rohani bangsa paimangon haluang siang di bawah. Aitar buang do bangsa Israel alami dosana masih hol bangsa Israel. Mula tubona pasogitnya tuhita Jerusalem asa semua muslim marsau masida di bagas juga. Sahirana dipanding hande bataru panghilala masida alani mai do bangsoi diharoroni Mesias si kalua. Rodo hatani debata cupani wirengan cisayang mando. Tung sura-sura dosa muna songon abid bunga dadar. Botar do bahenoku songon ita nunga nampe rara songon abid hasumba gabe songon hapas do muse. Di arina sesalei sogot uli jalamar mulia tunas di Jahoba. Gabe uhud uli perbueni tanoi di akam balua siat Israel. Aidana pikiran munainon jala dada dalam muna akadalaku dina Jahoba tangan di parhiat ni mulutku buta mulihot do buhiku satokin maradopon ho alai marhide-hide dengan basani saliling mililingna Asia kuho minna Jahoba si balua ho alai anggoho uta Bethlehem Efrata mamet methu dohonian anggotung pola jujuruto amahuta maribu-ribu di Juda hape sianho doharoroan di nagabe panggonggong di Israel jala akka haroroan nasianahinan sian akari narobi saleleng-lelengna. Idama, gabe-gabean masadana marbaju jala tumubuhon sadana. Jala bahenona gorna Immanuel. Hehe maho, masinonda maho. Aina Roma panandamu jala hamuliahoni Jahoba binsar di atasmu. Alani pauli hamu dalani Jahoba, patigor hamu di andaran-dalan malubuk ni debata. Ikon gohan don sarura jala parejeton rasa dolok-dolok suhot buntu-buntu jala gabe hotna hornok dona marna kok tua jala gabe rura tangburung ni dolo Ainungan tuju dihita sada poso-poso dileho tuhita sada anak pape tu agarana dosogot harajaun jala bahenana guarna sipartahi halongangan si ulu balang mi debata ama saleleng mi lelengna raja hadamel. Amin.
hatutubu ni Yesus Kristus. Saat kelahiran Juru Selamat akan tiba. Saat itu Kaisar Agustus memerintahkan sensus penduduk. Maria dan Yosef dari Galilea juga mengikutinya. Ini adalah sensus pertama ketika Quirinius menjadi wali negeri di Syria. Kita dengarkan liturgi yang kelima. Jadi borhat masa sudi disurati ma galuk tu bonang ni binasana. Borhat ma nang si Joseph dot si Maria na siya Galilea. Siya Nazaret nakot tuduat Judea tuhu tadi sidau na marboar Bethlehem. Ala siya ko parat jala markali sidau do ibana. Pasuraton dirina rap dohot si Maria orang nai naong gabi-gabian. Jadi di sima nasida bok mahari hangguluanna. Itu buhom ma anak buah bajuna di borhos ma dia peakom ma di bagasan panggagatan. Ala so adong inganan na asing di parmianan di nasida. Jadi adok ma morbongin di ladang dari si akapang mahan mangingani pinahan nasida. Jadi dapat konsada suruh-suruhan manasida. Jala marsinondang masangap ni Tuhan ihu maliang nasida. Gabe mabiar situ tuma. Alai didok suruh-suruhan ni matu nasida. Unang mabiar hamu. Ai barita halalas ni roha godang doguan tuhamuna. Parsaulian di sandok bangso. Enang tu budo di hamu sabor minon. Di hutan di sidau si paluai. Ima Kristus Tuhan. On mapatinanda di hamu. Koso-koso do dapatan muna. Nabi norhos beak di panggagatan. Ai songon timbon yang kalangit sian tanoan. Songoni do tuimbo akadalaku sian dalam mulai. Jala akka pikiranku sian pikiran mulai. Ninna Jawa. Ala di unang manigol marau turo atta. Molope songoni dalam dibahen debata. Nang di pandaran lalu tabe molo masa pancunan do parukil unang pintor mandere atit dalan ni debatari lau mambayana sonangan di kita. Sasitongna masai mau dosia tu pikiran jala dan tarjalo roha. HP lau somoni do dibain debata dalana jala hurang tarjalo rohado. Puasa di nganana lea hatu tubuh di sipaluai dibarani pinahan. Aito doyan si alai guna melo tu hapor sayata. Melo ikon somoni setawanan si dosen dohom si Maria. Ailaos di si dosangkap hatuan di debata. Di pandalanan matu Bethlehem masa hasasau di baga-bagana marhite hatu tubuh Yesus Tuhan si paluai itu. Hasitna itu tuh nanti naon misi Josefi tanu mobi masih Maria naon gabe-gabean ala ikon awana sida paparentan kaisar jala mardalan man saya dao jala maluru mau situtut sidalangan ini puasa ikut somani amin. Lampu tolong di